Yilali ipholile, yilali yabantu ndingathi idominate kakhulu ngabantu abangathathi intweni. Yes. Kusemakhaya. Kodwa ke iseduze kwendlela iR56. Okay. Ile ekusanda ukhiwa ipolice station. La police station enhle kuthiwa ipholile. La police station isepholile ikha elalini yami. Impilo yami nje yaqala at 9 years. 9 years uqala kwami uba independent. Okay. Phaya esikolweni epholile bayayazi ukuthi omem abasekhona omiswane nobaseka retire but basekhona nabanye omem bapha epholile bayandazi ndiqale ukuthengisa epha esikolweni kuba ngela xesha bena 9 years benifunda standard 2. Okay. So besifunda ngenansi ngefees uzayikhumbula into fees kusabhatalwa i-school fees. So bendithengisa apha esikolweni behlala ngixhakazela lo waqhalazela bokubona apha pha esikolweni behlala ndithengisa iznacks amakhekhe nentoni banaqala ngala chepisi leyana ya sweet ethiwa i-big time. Okay. Ewe, so bendibhatala i-school fees esikolweni ndithengisa. Uthengise ube sowubhatala i-school fees. Ewe. Okay. Umama yena notata bendinabo. Umama ke usoleke 2019 but bekunzima kakhulu and C5 ekhaya. There is a difference between i-NGO ne-political parties. Eyeskipa into andingeke ndithi kukushayinisa. But kuyashiyana xa usuke ekhaya njengopastor. Xa ndihamba ndisiya as upastor ndisiya endaweni ndiya as upastor amadlomo. Ndiya ndinxibe ubupastor bam ndingavawuthanga skipa za-EFF ndinxibe iqhopsi zam. Iyashiyana ke into yoba size sizomatsha singobani. I-community izile as ba beyi-community. As a result wabona uba sine-intelligence yethu. Wabona uba udlulisa usana kunina ayiyo lento besize ngayo. That is why we took it further and sathi make sure ukuthi siyovula even icase ye-intimidation. Sivule icase ye-intimidation because there was a lot of intimidation by inansi kuPopo lo waselusikisiki and also into yamajoni kwimarch epeaceful. Akhange siyazi ba ithe ifike njani into ba upresident abe uzawudeploya amajoni kutheni ebantwini abaphethe placards kaloku abantu be placards ithe ba ungaphakamisa izandla peaceful. Alright, mbukeli ke masukubulise kwakhona kwenye i-episode yethu ke yayo Informa podcast. Namhlanje ke sihleli nomama apha walapha eMatatiele. Kodwa ke ulilungu leParliament ephezulu phaya eKapa. Esavele sambona etheshwaka ukuthi kanti senyukele ngasentla sazi bakwenzeka kanjani. Kodwa ke namhlanje uzokasixelele into kokubana kwenzeka kanjani ukuze sivele simbone senyukele ngasentla ngolhlobo. Mbukeli ke nguye usesibabalwa lo Mathulelo. Nguye lo usesibabalwa. Mathulelo xa uzithuthi umadlo modlodlo kwabe zingane isibhushana singanangubo inguba emuka ngohlangothi ukoma ngehli ngaphezulu ngabudlomo usahlele enqokothini. Bathi baba la kabashiya nodlomo abayigwebe igijini. Madoda. Sisi ndiyakwamkela manje apha ku-Informa Digital TV okokuqala nje ebomini bakho. Okokuqala wena ekhaya kuphi? Ekhaya kulapha epholile ezansi up from Matatiele nje 30 kilometers from Cape Town. Ewe ndizalwa khona pha eMatatiele khona pha epholile. Ukhulele kwaphaya? Ndikhulele kwaphaya nje nangoku ndisamane ndibuyela apha ekhaya. Kodwa ke sendinomse apha eMaluti. I see. Kodwa ke ekhaya nje ndiloko ndipha ekhaya almost xa ndibuyile indawo inantsika yam idilenda ekhaya kuqala before ndibe phaya uye eMaluti. Usuke eMaluti nje ngoba ndisuka eMaluti nje. Yazi ndikugqibela ungumuntu onyuka usehla apha estradweni uthengisa isweet nepeanuts nechips
Bekusenzekani ngelo xesha khawusinike nje lo xesha nje kuqala. Enkosi Msasazi, eyona nto kuqala nje mandithi ukhula kwam from 9 years. Yes. That is why ndi draw inspiration phaya ku Mnumzana uJulius Malema. Yes. Impilo yam nje yaqala at 9 years. 9 years uqala kwam uba independent. Okay. Phaya esikolweni ePholile bayayazi ukuthi omem abasekhona omiswane seka retire but basekhona nabanye omem bapha ePholile bayandazi ndiqale ukuthengisa ephaya esikolweni kuba ngela xesha bena 9 years benifunda standard 2. Okay. So besifunda ngenantsika ngefees uzayikhumbula into yefees ngokusabhatalwa i-school fees. So bendithengisa apha esikolweni behlala ndiqhakazela lo waqhalazela bokubona apha phaya esikolweni behlala ndithengisa iznacks amakhekhe nentoni bandaqala ngala chepisi leyana ya sweet ethiwa i-big time. Okay. Ewe, so bendibhatala i-school fees esikolweni ndithengisa. Uthengise ube sowubhatala i-school fees. Ewe, ewe. Okay. Umama yena notata bendinabo, umama ke usweleke 2019 but bekunzima kakhulu and C5 ekhaya. Okay. So mna nje kwafika le idea yoba make ndizame ukuthengisa. So ndandiye ndiyosebenza kwamama kuthiwa nguMadlamini. Abantu abaninzi bacimba kumama wam apha etown owayene team le kwaphuma kuyo Andiletshali. Okay. So bendiye ndiyosebenza khona xa kuza stock ube ngumama othengisa igrocery ezibheyini. Ngoba ibhey zasezilalini sibhatala lo 30 rand stocka ke i-big time. Thengisa yakhula ke ibusiness yam ndakhula kanjalo ndayofunda eMvenyane. EMvenyane ke i-boarding school nayo okubhatalwayo yayiseyi 800 ikota and then i-school fees 400. Okay. Ndaqomba ngcono ndiyofunda khona because bese ndikhulile ndiqomba ukufunda eliphindo ndimane ndifikela kwelisizi lapha ekhaya iyandiphazamisa esikolweni. Cela umama uba makandifunele pha eMvenyane apho ndizohlala khona. Okay. Ndafika ndathengisa ke le sweet okuthiwa yiyogeta. Okay. Kusekhona umetro pha ndathengisa iyogeta ndibhatala ezi fees kangaba esikolweni zange bayiqwalasele eMvenyane into yoba ndiyazifundisa until kufika ixesha xa kuyi-term yokuqala ngosifundo 9 grade 11 kusithiwa kuyayekisa uthengisa esikolweni kuzoba ne-tuck shop yasesikolweni ntontontoni. Okay. Kuba kaloku kuba nento ezininji ufika uba kuthiwa abanye abantwana bayaphathwa zizisu xa bethenga izinto so kuthiwa so kwabonwa i-opportunity yokuba i-fundraising plus nokuthi ke kwazi uba umuntu xa egulile uyithenge udle pha ekitchen esikolweni. That's where ke ngoku apho ndacela i-transfer letter ku-principal. Okay. Uba qomba mandifike ekuseni ndihletyelwa ke ngabanye abantwana besikolo bebesazi bandiyazifundisa bona but ootitshala zange sibone isidingo sokubaxelela because zange ndincede noba bayazi nabo basejunior. Wakhange kube khona umuntu othi hayi kule game khawuphumle ke ndibhatalele esi school fees. So there was no need uba ndingahamba and ke bendingayithandi ke bendiyo-enjoy into yam endiyenzayo bendingayithandi into yoba kuthiwe shame. Okay. So ndizithengisela iziswiti zam abantwana besikolo kodwa bona bendibancokolela because buye ubone uba omnye uziswe apha eMvenyane ukuba umakhulu mhlambe ehola igrant. Okay. uya-afforda i-school fees but ubufana nam. Okay. So ndibe nalaa nto encourage ngayo ndide nam ndibancedise like ndithi hayi masiyenze sobabini washingi sizoshare isephu ntontoni. Uthole uba ke ngoku indenza ndikwazi uba ndiyichazele abanye abantwana. Okay. So abanye abantwana aba abahlala ku-SGB esikolweni bebeyazi ithe xa ithethwa leyo uba kuyayekiswa babona kubalulekile into yoba balale bendixelele before iyo-announcwa eparade Mr. Bubu uprincipal wakhona kwakusewu Mr. Bubu. So bandixelele nyhani ekuseni ndavuka ngo-5 ndisithi noba nguprincipal noba ngudeputy othe wafika ndenzela uba ndithethe nabo bucala okoba ndicela itransfer xa bendibuza ke ndizabachazela. Okay. Banoko mandiselipindo noba ngayekiswe lipindo kuthengisa but ekhaya ngeweekend ndizawukwazi ukuthengisa ekhaya. So ndithi hayi mangcono ndiyeke ke uba andizuba nayo indlela yokubhatala isikolo. So ke nyhani ke kwafika udeputy principal ngelakhi luckily
udeputy principal nguye ofundisa iVenek isiXhosa. Okay. So ube isiXhosa ke xa into ye language ke xa kusezikolweni ezi high school kuyenzeka nidityaniswe zonke iiklasi xa sokuyi period yesiXhosa. Luckily bendingui highest apha kumatshi kule kota kwisiXhosa sakhe. Okay. So ibindimi number 1 I think nantole 19 to ampuri nje ndazi noba ku 99 or 98. So athi xa ifika ndithi ngicela inantsika abe concern ngalento ba hayibo ngosendisithi ndifumene umuntu ozomela imvenyane ngesiXhosa ntontoni ayindichaze bayithini into then principal afike amchazele ngokwakhe. Kwavele ke ngoku kwalula kakhulu kwathiwa no kuzayekiswa wonke umuntu kuzawusala mna. Okay. Yatsho ke ngoku iyenza ke ngoku lento ebendiyenza kaloku benabanye bebekhompyutha nootitshala pha esikolweni bebethenga nabo ezi yogeta banika abantu abantwana babathengisele. Ngoku uthe uba ke kuthiwe mabe ndimndedwa ndatsho ke ngoku ndakwazi uba ndikhawuleza. Bathi njani lento singayazi ndithi mna ubungqina bayo uzayibona ngokuthi mna ndodwa apha esikolweni ndibhatala kuClark apha eofisini. Abanye abantwana babhatala eStandard Bank. Mna kaloku bendithi xa kukho lo 400 xa kukho lo 200 eyiprofit nto ndimandiyofaka kuba itarget yam yayikukuthi ngoSeptember ndiqibile ukubhatala ii-fees zam so that ningabanjelwa ireport intuntu. So bendisenza kanjalo. Therefore ke ngoku izofika apha eMatatiyela ke ngento yoba undibone ndisehla ndithengisa apha ndisenyuka iqale from 9 years yonke le. Uthini nangoku? So icebo ke ngoku loba uyiqale mhlawumbe ukhona umuntu oyenobhiziness ekhaya okanye owumbona oba lo muntu lo uyaphila and licebo nami engingaphila ngalo okanye mhlawumbe into wavela wathi nje hey make ndenze lento. Ubhuti wami omdala xa siseza pha ezantsi ube mane xa iphuma esikolweni ahambe ayetown ayothengisa ipitch khona eza pitch ezazikwi-tray ngathi zezamaqanda ezaziphepho. So wayemane eyothengisa andiyazi ke uba yayithini but ndandimane ndibona uba hey lo muntu uyazama. As a result ke yena ke waze wathi epasela u10 wayeka because ebona uba umthwalo omninzi ayozama amatorho uba ancedisane nathi. Ndatsho nam ndaphuma kuye ke ngoku ezumthwalo kwasala aba abanye abangakwazi uzenzela. So nam ngondisemvenyane bendikwazi uncedisa omnye ubhuti wami endiza emva komnyoza emva kwakhe. Bendikwazi nam uba ndithi xa itheke ngosendigqibile ngoSeptember ndithumele because bekeselundini yena. Ndithumele uba ehlele exabisini ndithumele uba naye makazame ukuhlanganisa pha into nje beyinjalo. So abanye abantu abaninzi ke bandazela etaxi rank. So emva ko10 ke ndiye ndafumana umsebenzi as i-domestic worker eThekwini. Endaweni ekuthiwa kuseMkhomazi. So ndiye ndaya khona ndafika nakhona ndathi mabangandiholisi bandiholisa inyanga kaJanuwari. Iplan yam ke ngoku into yam iyakhula le uthengisa. Ndifikela ebantwini abathengisa uForever Living product. So apha kum xa ndihambe nabo like ndandiyogcina umntana ona 2 years. So xa sihambile ke ngosiye kwezi exhibition zabo ndive manje lento uba hey iyandifuna ifanele ndiyekile apha nansi into ofanele ndiyenze. So ndivele ndithi mabangandiholisi izawuthi xa sendifike kulaa mali yayi-3,500 mna ke nandihola i-700 ngenyanga. So ndathi mabangandiholisi izawuthi xa seyifika kulaa 3.5 ndithenga istoko ndihambe ndigoduke. So ndisurroundwe ziinto ezindi-inspirishayo kuba nalo mama endithetha ngayo uMadlamini ndithi ebedla ngothi sehlise eza igrosa asinikeza itete no makufika i-truck ebengumntu order nge-truck koohlanga afike kube ke ngokufuneka abantu ke abaza-offloada so lokwa offloada ebedla ngokuthi xa sigqiba u-offloada asinike mhlawumbi ama-20 rand okanye ama-30 rand. That's where ndikwazi ukuba ndistokhe ezaswiti zokuqala ewe. So naye bendisibona uba ndiyayithanda le nto ayenzayo. Napha ke ngoku sendifika kulo Forever Living ndaqonda uba yeyona nto ndizawuvele ndiyoyithengisa ngoku le ekhaya ndiyayijoyina. Ukuziyeka iswiti ezi ke ngoku andithi iswiti vele ndiziyekile uba lo ndihleli apha eyadini
ndihleli emzini wabantu akho bantu endibonana nabo kuhanjwa ngemoto noba kuyiwaphi so akho chance uba ndithengise khona ndandiyosebenza so ke ngoku ndaqonda uba into endingayenza kubeka imali ndistokhe ke ngoku ndizothengisa ndibuye ekhaya ndizothengisa. Okay, mamela ke ungekaqali ukuthengisa ke ngoku forever living lo uze ekhaya khawusinike ipicture yelali yakho le uzalelwe kuyo yilali enjani le? Yilali ipholile, yilali yabantu ndingathi idominate kakhulu ngabantu abangathathi ntweni. Yes. Kusemakhaya. Kodwa ke iseduze kwendlela iR56. Okay. Ile ekusanda ukhiwa ipolice station. La police station enhle kuthiwa iPholile. Ke la police station isepholile ipha elalini yami. Nayo futhi uzibe khona sasekwi-struggle phambili sisilwa sincedisana nenkosi zakwelacala uba masifumane ipolice station ngenxa ye-crime. Yindawo ene-crime kakhulu enezinto zobulawa kwabantu uzawukhumbula khona omakhulu nje wabevele bavuka bebulewe kube nabantu abahlaselwayo so nje indawo esemakhaya but enabo ubundlobongela ongabaziyo uba busuke benziwa ngabantu abalokali or kusuke kwenziwa intoni kodwa kunayo nje into enjalo but yindawo yabantu abangathathi intweni abantu esikolo zakhona nazo uyabona ba sisikolo esenzelwe nje abantu abangathathi intweni so indawo enjalo. In terms of service delivery injani indlela umbane zikhona ezo zinto? Uzawukhumbula ke andazi noba wakwazi uyibona na ukuze kube khona indlela engenayo enyukela ngaphezulu ekuhambekayo kuyo ibinendawo enengxaki amanzi abantu bakhona bangabantu ke abazizamelayo ukaba umama esaphila beke ngunobhala wento yamanzi bazenzela amanzi i-stand pipes bazenze bangabantu nje abadibanisa imali sidibanisa imali phaya kulala ukuze sibe nento namatanki esinawo awadonsa kula source ababezenzele yona abahlali siwathenge singabahlali kukhutshwa imali siye senza umgwaqo pha ePholile ngonyaka ongapha kwalophelile xa kuza 20 towards the end of 2023 kuza ku 2024 saye sathengisa mente nabahlali sancedisana ukuze umasipala abe uyofaka la pavement le enyukayo ikhona le pavement enyukayo inayo futhi ayiphelelanga according to iscope babethe bazayenza ngakhona but ke senditsho yindawo engaserviswa iko phansi kweward kuthiwa nguward 15 yalapha eMatatela asondawo eserviswayo indawo ezininzi akwambeki nabantwana koqoboshane khona indawo mawudlulela koqoboshane iward yakhona nje yonke asondawo ehoyiweyo in terms of service delivery kuba ne-engine esinayo ngoku entsha ilelwe kwasithi uze iba khona ibisanda ke ukuyodeliver phaya ekhaya ngoku towards the end yona unyaka uphelile i-engine yakhona esetshenziswayo isebenzisa diesel biloko isifa njalo asondawo ehoyiweyo mhlekazi ndifuna ukuqonda indawo nje engahoyiwanga kodwa ngoba sikhona sizalwa khona yilento ndingeke ndithi ndilapha ndingayekhaya even iward yami iward 15 andithuthanga ngokweward because until kuze kube iyatshintsha impilo yabantu basePholile andikwazi uba ndingatshintsha iward remain apha noba ndiyi-adoptile le endokhe kuyo yase-ward 27 bendiyenzela zonke izinto no-ward 2 abandisarawundelayo but leya anditshintshanga kwamna ndibhilonga phaa kulaa ward. Wow, khawusithathe ke babalwa ukusibeke eziteksini ke ngoku wenzani phaa eziteksini? Eziteksini ndiqale ngo-2009 yes apho ndithe xa ndibuya phaa kulo msebenzi wami waseThekwini ndabuya ndazothengisa bendize ke ndizothengisa ezi products zaka-Forever according to ke into yaka-Forever zi-health product so bendiphatha ama-empty ndidemonstrate ngama-empty ize ijeni yami iqale eziteksini bengekabikho boxer bekuphaa esifred bekulayishwa phaa ocaba omamflesha besilayisha phaa uncedo
Taxis Association. So nditheke ndithengisa pha ndithe ndisathengisa phayana kwafumaniseka into yoba okay ndabona uba okay apha enye into endingabanceda ngayo mhlawumbi kukubathawuthela istart esikuba yeyona nto endayinothisa uba inzima ukusuka from umntu wokuqala awuqala iteksi ngale bold voice yam ndibanceda nje for free so ndikhwazele ke xa ndikhwaza ke bantu bazawuza bangene izawuthi xa iyi-6 ke ngoku apha emotweni ndingene mna ndithengise ndithi ke kudrayiva makazi siqhubekele ke mna ndibe kanti bona bayabhenefitha exesha abantu bemamele le nto endiyenzayo esasiphithiphithi ingakumbi xa kuthiwa omile kuthiwa komile abantu banqabile so abantu ke ngoku exesha bemamele le yam into iteksi iyagcwala without ukuphenika abahlali xa ungena omnye uthola uba ke ngoku okanye ungena abanye ndithola uba ke ngoku uzawuthi hayi kha uqale phantsi bethini abantu bahoye le nto endiyenzayo abapheniki for uba bahlike emotweni benze esasiphithiphithi athi hayi imoto ayigcwale intontoni bamamele mna endiyagcwala ndiphume futhi ndisenze istart -6 ndithengise kanti abadrayiva beziteksi bayibona uba amani uMadlomo uyasinceda le nto ayenzayo bandiza ke ngesibongo sabo but uMadlomo uyasinceda le nto ayenzayo so ndiyathengisa mna ngapha kumna ndizixeba ndiyazithengisela kanti bona bayabhenefitha and inzima nale nto iweso drive ohamba yedwa ongenayo uthawuthi so kwaya bathi nditheke ngoku xa ndisithi ndisestopini ndisize town bendla ngokukhwela ekuseni ndize town ndikhwele emalanga ndikude ndithe ndiyabhatala komnye udrayiva athi hayi besinemeeting thina singodrayiva athi uMadlomo sisebenza naye suphinde simbhatalise iyasincedisa so ithe xa betsho loo nto bendincedisa ngokungandibhatalisi kwa ukusuka epholile ke ngoku ndibe ngusicapha ndiqale apho kuba ndizawuvula isicango ngoba naye uyandinceda uyandigibelisa akandibhatalisi so ndizawuvala ndivule icango ndikhwaze nokhwaza phaa umuntu mayeza phaa ndimemezela apha ewindini njengosithawuthi so ndenze loo nto and ke mna ngoba ndinayo no-10 akukho nzima ubala compared to oconductor abaninzi ufukuba sometimes uyabhideka imali ingapheleli so mna ndiyakhawulezisa nokubhatalisa abantu sithi siyofika etown kudala imali kudrayiva sendimbhatalisele nathini njengoba ndithengisa futhi sometimes andinayo ingxaki yetshintsha ndiye nditshintshe kwakule yam ndibancedise kanjalo so uyaqala apho ke omnye xa ndihlika aphinde kwayena andibhatale kuba bendimthawuthela apha endleleni yaya kwakhona bafuna umntu athi ayisebenza mna ndifuna usebenza nawe uzawuthengisa ngendlela sihambe siyotshona koomafletsh sihamba sithawutha ndithengisa iproduct mandifika uthola uba ngosuku ndizawusebenza neeteksi eziyi-4 abantu bathi heyi lo mntana utshintshanisa nooteksi ntontoni bandibone kule nale kanti omnye nomnye bathi ngeke uMadlomo sizingezivuma asebenzele umuntu oyi-1 nathi siyafuna usebenza naye so izawuthi xa sibuya emafletsha nale bendiphume nayo le egcwalayo ndihambe nayo kuba naye lo ufuna ndimncedise kanjalo ke akekho akwafuna into yokuba khe nithandane ngelakhi ke mhla sasazi bebekhona qha ke indlela endikhuliswe ngayo andihlonitshwe kakhulu nangoku erenke bendingangomntu ohagwayo nohagwa ndaqinise kwa ezo nto ento zofike komarenke bebhantsa abantu bethi hayi ngelakhi indlela endafundiswa ngayo zange bazama bona kodwa zange ndibe namntu ndithandana naye into nandingayo phana ndiyazi so ndandiye ngokomsebenzi bafana nobhuti bam ngoku sifana noba kusekhaya uyazi ke into yaserenki ayipheli nangoku ndisenguMadlomo waserenki sendibhatala noburial kwaphaa elantukeni ilungu ngoku endibhatala noburial bakhona umntu oswelekile ndixelelwa ndibhatale so imemba yefemeli yaphaa sendiyimemba yefemeli yabo but nje yona yaqala kanjalo ithe ke xa sekubonakala ke ngoku i-competition uyakhumbula ke ukuthi i-competition yena zikamatatela kuneeteksi ezimbili kuneerenki ezimbili bathe xa sebeva ke ngoba i-competition iphezulu baphinde futhi bandilanda ke ngoku kuba bendiyidla ngokuthengisa apha etawuni phezu koko ke ngoku sendingasekho kuleka forever kuphela ndithengisa iiswiti zam nazo zonke nee-ice nazo zonke ezinto bendizithengisa neeakhwili
so bendithi xa ndithengisa still baphinde babona futhi nangu futhi uMadlume eliqhinga lakhe liyasinceda futhi because uyakhumbula bendifika after 5 kuba bendisebenza pha kwa Department of Transport pha kwa traffic eMaluti so late xa ndichayisa ndibuye ndizothengisa phesithandeni because phaya kaloku bendingekho permanent and imali bendiyifumana remember ifamily yam nangoku isadepende ukuthi mandiyincedise so ndibona uba ukuthengisa andikwazi ukuyeka so bendiphuma phaa kwa-traffic emalanga ngo-4 5 ndizothengisa and ngelaa xesha ndenza imali eninzi ukudlula o-street vendor naba bantu betafule because mna ngoku ndindodwa ngo-5 bona bayaphekha into zabo mna ndiyafika ngala mzuzwana ngeza hour ezimbini ezintathu benzenza imali enkulu kakhulu because sekundim ndodwa umuntu abangathenga kuye. Madlo, are you saying lilonke ukuthengisa nokuqeshwa eyona nto ibhetele kungcono ukuthengisa omuntu akazimela akathengisi angalibali kuhlale ekhaya akaqala into nje kancinci? Ndingabakhuthaza kakhulu abantu ukuba bayiconsiderishe into yebusiness even if kungeyo business yokuthengisa kuphela but essential not noba ingeyiyo leyo yasestratweni but umuntu makayenze ibusiness kungoku phofu ke inoba sesaya apho kuba ndiyenjani le phezulu kodwa kungoku sinabantu esibancedisayo ba more than 800 across the country abangosomabhizinisi siyabadeveloper siyabenzisa kungoku ndibarejistela mahala iikhampani zabo and inoba sendingapha yako 5,000 so ekomitini yaseparlament kule komiti ye-economy ndikwi-small business development alright make sikuthatha siyakubona kunje ubovu kwenze kanjani wena Mhlobo ipolitiki le udibanaphi nayo? Ipolitiki ndidibene nayo ngo-2013 bendiyisupport nje and into endincedileyo kukuba exposed kwinto ze-TV umthetho wami bendingumuntu nje ozikhonzelayo njengoba ke ndiphinde ndibe ngupastor Inobiso so ndingumuntu ozikhonzelayo oyiworshipper enkonzweni but ukuqala kwale politiki uba mayisinke kuba ku-establishwe i-EFF kuba umthetho wami bendiyi-vanguard kuthiwa ke bendiyi-vanguard ye-community njani kuneza meeting njengoba bendisitsho sithi iwadi yami eyona ndawo eneglectiweyo in terms of i-service delivery because the time ndandingena kwakuyipholile yodwa enogesi nawo lo gesi wawulelwe ngabahlali njengoba benditshilo ndathi abahlali basePholile ngabantu ababambisanayo bazenzele izinto ukuze zifike so iwadi ke le enye sifakwe kuyo ezalali zangaphesheya bebengenawo ugesi bengenamanzi then ke ngoku apho bendikwazi uba ndiyolwa kwezi meeting zikamasipala ekuthiwa zii-IDP so bendidla ngokuya phaa ngoku ke ndingekho kwipolitiki but bendiye kwazi ukuma umasipala bengenawurobha phambi kwam because during le nto bendiyenze erenki ndikwazile nokufederation status zam ndithathwa iziteksi ekhaya mahala zindibeke esikolweni so ndikwazile ukuqhubeka nokufunda so bendingekho no-manipulatheka kalula so bebethi xa beza nezizithembiso ndibalandele ndiphethe zonke ii-documents from beqala unyaka othile nanithe naphinde nathi alikho nenye niyenzileyo so bendingumuntu olwela abantu phaya ekuhlaleni kuba ngo-2013 ngelo xesha ndiyilandela i-EFF ngo-2014 yayivotela phaya elalini yam qha ke ibingekaziwa kakhulukazi ewadini yam kuba abantu abanganambane abanathifa bekho exposed to anything bengazi into uba kukhona enye into ngaphandle kwe-ANC so mna ndaqhubeka and into eyandithatsha kakhulu bendi-exposed kakhulu ekulandeleni laa nto eyenzeka eMarikana so indlela ekwalibulawa ngayo abantu abanganatyala phaya yiyo eyandithathisa isigqibo nenhliziyo yam into yoba ukulwa nje akunonceda
ndajoyina i-EFF. Okay. Ndafuna i-EFF ndaze ndayifumana ndayijoyina. As a result ngo-2016 bendili-candidate ewadini yam. Okay. Beyindim ostendile. Nakhona kunzima kodwa ngenxa yemisebenzi yam ebendiyenza ndilwela abantu xa umasipala esidibanisile phaya eholweni. Yes. Abantu bandivotela kakhulu. Bevotela mna. Not EFF because bebengayazi. Abayazi EFF noba sisenza u-door to door sihamba sibaxelela sithi siyaba EFF or mali emadona bathi yintoni le because abana into yase-Eastern Cape ke yenziwe ngabom kakade uba abantu lento yokufakela abantu umbani ne-network ibenza babe exposed ekwazini izinto. Yes. Ngoku nje iwadi yami yayingenagesi injalo kwakuyipholile I think nepaba lonkuphela ezazinogesi. So abanye abantu abazi kwanto kodwa bebeyazi ba ile ntombazana sepholile le iqhela ukulwa pha ungene nge-EFF ngene nge-EFF. Okay. Dingene mna ke ngokakhulukazi ke ngothe xa sengijoyine i-EFF ndandinebhandam endandiyiphiwe ngumnyubhuto okwakuyena wayelapha eMatatela. So xa ndiyakweza meeting noba ndilapha erenki ndiyathawutha ndizawushiya phaa erenki ndibaxelele ndithi ndiyahamba ndiyale kulaa meeting. Okay. So ndihambe ndiye kweza meeting ndiyothethela abantu ndithwele le barret le nantsika le bhandam EFF. So ndandifika pha ndiyi-1 ndinxibe kanjalo then abantu bathembela kum kakhulu kwinto yoba basingakwazi ubalwela kwezi zinto because sine-Ponteng esayilwela waze ugesi wabo wabuyafakwa ne-Qobotshaneng ude ufakwe nje ugesi ipressure sasiyifaka sisilwa phaya kwezi IDP. Ugesi ufakwe seyikhona i-EFF apha kwezi wadi. I-bridge yasesiMonkong eyayingahambeki ihlephukile sayilwela nayo yaze yabe yalungiswa sikule EFF. So ngoba sokulula ngoba singasalwi nje uyi-individual bangakuyi. Bese sisazi baye ngoku EFF siyazi beyalwela abantu and sibone imisebenzi yayo kula Marikana. Now ke ngokunake emva koko as a candidate wangowini kodwa wavotelwa ngabantu abaninzi phaya elantukene ewadini. All right. Unyuka nini ke ngoku na ubizwa nini kuthiwa apha kwa-national wena kwenzeke njani? Into enzekileyo ke ithe ngo-2018 xa kwakuhanjwa kusenziwa inantsika kusenziwa i-presentation zoba kuzawuyokhethwa isikhokhelo se-province yase-Eastern Cape. Kukhona babeke bandi-approach ama-comrade we-EFF bethi ndingakwazi uyolida ntoni kwacaba i-focus yam ndilapha enkonzweni baxelela uba into yoke ngwenza usuwa le eBhayi kanti apha enkonzweni ndinolubizo lam and ndi-attached kule nto yasenkonzweni. So ndathi hayi andizukwazi but then ke fine ndaqhubeka siyisebenzela kodwa i-EFF kakhulu sayispreada naseMatatiyela kwaba right. Ithe ngo-2019 aphinda futhi amanina ase-Eastern Cape awe-EFF ahlala phansi kuthiwa kufuneka sithumele umuntu national. Bathi ke kuloo meeting ababehleli kuyo baye bandifonela ndiyakubona ndithengisakhona apha erenki baye bandifonela bethi ke ngoku babone uba mabathumele mna. Ndingathi ke mhlawumbi ngemisebenzi yam. So ke bathi ke xa behleli bathi bathumela mna and then ke nam ke ndaconfirma nam ukuthi okay ngoku istage esendikuso enkonzweni sendingahamba noba ndiyaphi because sendinayo ne-gift of healing nto ndingayenza anywhere and then ikwazi ukubhenefithisa nabanye abantu. As a result ne-EFF zange iphazamisane nento yenkolo yam. Naxa senza odotudo sithi xa sifika umuntu egula engakwazi uhamba ndibeke isandla phile asukuma udotudo we-EFF. So yatsho ke ngoku yakwazi uba isebenzisane because i-EFF yazibonakalisa uba ingumbutho ongeyo antichrist abachasananga nenkolo. So ke njalo ke ndase ndavele ndathi ke bendingu
chairperson we-branch. Okay. Ndasuka ke bengisakho-optwe kwi-region ngeli xesha bendifonela nje ngoFebruary 2019 ndandikho-optwe eregionini. Ndasebenza apha eMatatiyela ke njengomuntu odeployiwe i-organization. So kuthutha umsebenzi wami babona uba ndideserve uba mandiyobamela le phezulu as i-Eastern Cape as a whole. Wanjani uvuya nje xa ufumana lo call? Ngela xesha ndifumana le call andazi uba ndizathi ndandivuyile noba ndizawuthi ndaye ndaziposition. Ndafumana nje ithuba loba ndizipositione other than ukuba excited. Ndase ndazipositiona ndazixelela into yoba ke ngoku okay nansi ngoku into efanele ndiyenze and ndayidinaya ngo-2018 ngoku futhi iyabuya. So ndazixelela into yoba no kufanele ndihambe ndiyoseva abantu. Eyona nto endayenza kukuzipositiona kakhulu ukuba mandizivele ndizixelele into yoba ndiyashiya ekhaya ndizawuthini because xa uyi-national leader awunothathwa udeploye eMatatiyela. Ndinceda nje kuphela nezinto ndizenza kuba kuyi-recess ndisekhaya. Zonke into endizenzayo apha eMatatiyela. So into endiye ndiyenze ndithi xa ndisuka nje Cape Town ndixelele ii-fighters uba ndiyeza ithini i-program siyaphi yintoni endifuna ndizi-attende ezitshisibunzi. So kahle into yokuba yi-national leader futhi ayiholisi. Awuholi ngoba uyisikomisa. So uyoseva abantu. So into ozojongana nayo ngokuthi uyozama uba uzothengisa njani, uzoqhubeka kanjani nempilo yakho phambili because eyona nto endayenziwa ndigqiba ukukhethwa apho ku-national ndaye ndadeploya KZN. But still nalapho bendifika ndiphethe amakeke wami phethe awuyekanga ndithengise ngoku sifike kule meeting amafighter bebendisapota. Bendideploywe nansikeni Harry Gwala naso-Uku Potchefstroom. Ndithi ndifike ndiphethe amakeke wami phethe iiswiti zam ndithengisa. Azange ndiyibone nje ngento ethi mandi-undermine indlela yami endiphila ngayo. Futhi ke into yokuyoseva abantu aso-job opportunity kuba ku-national. So ndaba ku-national and ndazixelela uba ndiyaphindela erenki ndiyothengisa ndiyokwenza laa nto bendivele ndiyenza. And bese ndivele ke ndingulo ebese ndilandiwe nguNcedo becele into yoba at least because umsebenzi wami ubu-flexible wakwa-traffic. So bendifika ndisebenze ekuseni up to mhlambe 12:01. Eyona ngxaki enkulu esokolisayo erenki yilaa nto yestart. Eyona nto endifike ndayimasterisha erenki ile nto yestart nento ekuqaleni iteksi mayisenabantu aba-empty okanye ekuseni kakhulu iba nzima into bafika kudala. So abantu bafika kudala. So mna bendikwazi uba bafike abantu ndikhwaze ngale voice yami bafike abantu kwasekuqaleni. So ile nto endithi ke ngoku njengoba nabo bendithathile ndiqhubeka nakwa-traffic bayazi uba once kwafika imoto yakwa-traffic noba kungakafiki ixesha loba ndihambe besinesivumelwano nabo yoba uyafika imoto yakwa-traffic ingakumbi nge-month end apho bendincedisa nakwikhompyutha ke abantu abaninzi into ze-PMDS ama-traffic bendibancedisa nangezo nto because uzakhumbula ngeli xesha ndisebenza phaa bekungaba bantu bala term eyonantsika yomathanzima. So into zekhompyutha ezinye so bendifike ndancedisa nakwezo nto. So ke ngoku bendiye ndithathwe itrafiki ndihambe nam baya-understanda rhole ndihambe elo xesha nje rhole ndihambe. Otherwise uma ngekho nto epresayo ndisebenze ngawu-12:01 ndiyahamba ndiyomonitharisha oorenja bam. Mhlawumbi ifika imoto yakwatrafiki ndihambise ndiyotshekisha oorenja ndiyojika le eXaXazana ndibuye ndihambe ndiye eCedarville ndibuye ndiye eMafube ndibuye. Now e-KZN bakwamkela kakuhle nje as umuntu osuka kweli cala xa udeploywa phaa ke ngoku nakezikhomisa edeploye phaa ulwamkelo lwaba njani? KZN indlela ke ndiyistrongo ngayo noba mhlawumbi babengeke bandamkele kakuhle
ingakumbi ke xa ungumuntu wesifazane uphinde futhi ube yi-national ube yi-leader iba khona laa nto ukuba kunobupatriarchy but indlela endi-strongo ngayo nendikhuliswe ngayo andikho easy uba ndi-undermineke so kwangoku ndithengisayo ayikhange ibenze loo nto uba ndithathe kancinci bangandiyazi uba ndiyi-leader yabo because i-leadership skills nantoni zona umuntu uyalida kodwa into yoba uphila njani nokuthengisa kwathini akhange ibenze bayi-downgrade into yoba andiyi-leader yabo because ndingumuntu honest baye bayaqonda komisi uyathengisa ntoni and abanye abantu becima umuntu national ngumuntu omkhulu ohamba nama-bodyguard kwathini mna ndazixelela kwapha uba ndithunywe ngabantu base-Eastern Cape andizange ngotshintsha indlela yoba ndilalele ngoku ndingazazi uba ndizawulala ndihleni le ndizoyenza ndizawubaseva abantu but ndiza kuqhubeka nempilo yam yoba ndiphinde ndisiqhubeke erenk ndithengise ndiphinde ndiqhubeke futhi nokuthi ndikwazi uba ndibeke isonke etafileni. Okay now ke ngoku xa ufika phaa epalamente ufike wavele wangena kule committee esika-small business noba zikhona ezinye ii-committees obu-involved kuzo? Into enzekileyo ke mandiqale ndithi ke epalamente ndiye njani ndithe ke ndisaqhubeka nempilo yam ndiqhubeka nemsebenzi we-organization and then kwaba khona ke ngoku isikhala esivulekayo then apho uqale khona wena uqale ufowunela uyongena ku-national we-organization. Okay ndiyakuva ke ngoku ku-national we-organization lo ke wona ongarholisi osevisa nje abantu udeploywe KZN futhi andifuna ukuxoka abantu beteksi nangoku sineprogram esiyiqhubayo yokubancedisa into yoba bazimele qaqa bangabanjwa ngobhongwane as i-give back bandincedisile kakhulu ndithe ndideploywe KZN uyaqonda uba kubo kuzofuneka ndibe nemali yokubheka ko-KZN kwi-deployment yam ndisithini ndithini part of into yoba ke ngoku sendise-KZN ndideployiwe ndiserenki ndibe ndikwazi ukumaneja ukubheka e-KZN through ukuncediswa because into yeteksi ayithi ungwazi kwancedo kuphela ezasema-Fletchers ezase-SAPTA ma ungumntu waserenki noba ungutawuthi noba uhlamba imoto ungayibonanga iteksi uva ngayo seyisimithi mahlomo awuhambi so indlela abasebenzisana ngayo nendlela abathandana ngayo abantu baserenki isisimanga idlula nje abantu benkonzo because abakwazi ukukushiya bekubona so bendikwazi ukuthi ke ngo-through into yoba ndiyiserenki oba kurenki bundincedisa into ezininzi i-driver's license ndiyenze because of erenki and uqala kwam ufundiswa idriver ndiqale eteksini ndifundiswa ngomnye ubhuti wangapha kocaba ukuthi nje ndibe ndikwazi ukusimoto phambili naleyo yokudeploywa e-KZN beyingandisokolisi because isuka apha ngeteksi ebheke eThekwini ndihambe free of charge ndihlale phaa esitebhisini okanye ndime phaa ephasejini mangabe kubonakala ukuthi kugcwele ndisuke ndihlale but ke most of the time bendincediswa zizo iteksi bakhona ezihamba zi-empty ziyolanda neza kwa-SAPTA kangokunjalo sendideploywe kooMaritzburg bazandifonela madlomo uhambi ngo-1 ekuseni ndiyahamba ndiyofola eMaritzburg so izawundithatha indishiye kuloo ndawo endiya kuyo then yona iqhubeke ushiyeke wena ndisebenza emalanga enye yatsho ithi hey madlomo uphi siyabuya ngoku imoto yam ayizugcwala uzawukuthola phi noba ndingafowunanga ndizibone ndisestopini uba ndikhona le madlana endithengisayo ndithi sendithi ndikade uba ndiyagoduka because vele ixesha lokusebenza khona naserenki uzothola uba azisekho iimoto eziza ngapha obviously uzoye kwi-hiking sport bendifika phana ndizothi ndimile iteksi izawuma indibone uba ndithathe bandibuyise so ibilula so kwavela isithuba ke ngoku kwavela isithuba ke ngoku epalamente yahlala ke i-war council kwathathwa isigqibo soba umuntu omakangene
ngubaba lo Matatiyela bendibiza ngoMatatiyela. Bambiza ngoMatatiyela. Upresident bendibiza ngayo ngoMatatiyela. Okay. So kwathiwa ke umuntu omakangene ndini. Okay. Sendingenile iEFF ayindimndodwa. Ine-skill sokuthatha umuntu im-align. Kungalilishwa loba ungumuntu wena mhlambe onobuvila bakho. But ayikaze ithatha umuntu imfake entweni angeyakwazi uyenza. Okay. Mna ke fortunately ke bandangena as ikomisa ku-national we-EFF une-portfolio. Okay. Ungekho kwaseparlament. Sonke sine-portfolio zethu. So eyami i-portfolio ibingu-small business development. Okay. Kwa ezekomisa. Ndingakabikho kwaseparlamente ndiyi-national. Okay. So ndiye eparlamente nje phinde ndanikwa the same portfolio. Okay. Okay. So ndiye fika ndabekwa ku-small business development. Inzima kangakanani lento ka-small business, ukudevelop small business Babalo Khawuthi? Ndingatsho ndithi ayikho nzima kangako. Yes. Xa unalo icebo loba uzoba developer kanjani. Okay. Because into ebethayo intoba unikezwe lo msebenzi wena ungabi nayo indlela zakho uba uthi xa uhleli nobulele ucinga ba xa kusakusasa yintoni engayenzela osomabhizinisi. Kuba siphiwe nguThixo ngendlela asoze lingabikho icebo. So lento yokudevelop osomabhizinisi iqale phi ke ekutheni ingabi nzima kakhulu kuba ndithe xa ndibona nezinto endine-experience yazo nam ebeziyimiqobo. Yes. Into ye-documentation. Yes. As a street vendor, as a hawker, awubi nazo i-documents. Uyithengisela for i-living. And then ungakwazi uba ingxenye yokuncediseka kwezi budget ezipasiswayo. Then ke nje base ndipha phakathi ndabona uba yeyiphi imiqobo. Mna ke ngoku i-development yam ijongene ncakazana nokususa imiqobo. Ezi zinto ezizi-stumbling block. Okay. Ngoku sibhizi naloo nto ngoku senza wonke osomashishini nomkhulu nophakathi nendawo nomncinci uba mababe kwi-good standing. Okay. Xa ikwi-good standing ikhampani yakho yinto enjani okanye ibhizinesi yakho. Yes. Sifanele ibe ne-CK i-register no-CIPC, ibe ne-SARS, ibe ne-CSDs, OBE, zonke zazinto. Yes, yes. So thina sibancedisa ngezo documents zonke. Free of charge kangaba ndithenge uZoom. Okay. UnoZoom endiwuthengileyo othatha for 12 months. Yes. So siyakwazi ukudibana unlimited time. Okay. Sidibana nosomabhizinisi noba useKapa nobuphi. Okay. Sidibana kula Zoom ndiyipoposhe ndifama ukuyenza ngeSundays. Xa kunje basisiya kwi-Easters nami ndizawube ndibhizi nenkonzo yam. Sithe masiyenze phana neveki naSaturday. Okay. So ke ngoku until idlule i-Easter. Okay. Yona every Sunday sineza session apho sincedisa abantu uba wena ushota ngephi, wena siyakurejistela. I-175 rand kuphela kwa-CIPC ikhampani. Thina siyenza yonke laa nto iyi-4,500 uma uke wayenza. Ndandike ndaba yi-victim nam ndine-driving school endandike ndathi ndiyayizama because ndandihamba nam ndifundisa abantu. Ndibayahambela ndine-student kooXaXazana kooFavio. Ndifike ndibafundise learners. So ndaye ndarejista ikhampani yami enguMahlongo Driving School. Yes. Ndihamba ndifundisa abantu ezikolweni naphi ndibanceda nje. Then ke ndibize lo 200. Okay. So bendihamba mne yam ke beyine-advantage yoba ndiyi-walking bus. Yes. Ndiyobenzisa phaa kwezaa ndawo abakuzo bona bafumana indawo abazofundela kuyo noba ngumzi othile bafundisele khona baze sebeyetawuni kuba sebeyobhala ilearners zabo. So nam ke ndingomnye owabhatala iimali ngeemali unyaka nonyaka baza kufowunela abantu abakurejistele funeka uzobhatala ooma-250 ontoni bathi yentontoni annual. Kodwa i-reality of the matter is it's only 175 rand ukurejista ikhampani ufumane zonke oSARS nantoni. Ezi 4,000 sizikhuphayo zihamba nje ziimali zabantu abazi-middlemen aba bantu kuthiwa zi-agents. Agents. So i-agent is
yenza ibusiness yes ngezi zinto okay ofuthi ke asithi uba mabangayenzi yes but sinabantu esifocuse kubo abangathathi intweni okay abakwazile ukuthi baqalise ibusiness Okay. uthengisa ibanana lo estratweni uzayithatha 4500 so uma kuvela ifunding akazukwazi ufundeka engenayo iCK so ilento ke ngothina sifike sithi zoom in khona okay sincedisa aba bantu aba-affordayo asinangxaki nabo bayazenzela into zabo baye koma 4.5 but aba bangathathi intweni aba okoko umuntu street vendor engakhuli siyabenzela siyabarejistela free of charge sibenzele ke zonke izidocument oma CSD ke uyenza xa seyibuyile iCK qhubeke ke wenza o CSD no SARS siyabancedisa nale eyokufayilisha kwa SARS lento okuthiwa i-bookkeeping yes siyabancedisa nayo because abanye zithi registered companies zabo bazama baya kwezo 4000 benza but ke ngoku ibusiness yangahambi kakuhle umuntu wahlala siyabafundisa ngoba kwa apha kaloku lento ekuthiwa uSARS uyasubmit akuthi uba submit kuphela xa une profit uyayo uyochaza bandi isebenzile kule nyanga nansi ibusiness account yami isebenze kanje akho profit efumene now xa nihleli phaya one of the things oyithethayo into kokubana i-documentation ekwenza ube compliant esi-stumbling block ezi-problem for-small business zeziphi ezinye izinto ezimbini ezintathu mhlawumbe nizibonayo uba eyi ezi zinto zizi-problems ko-small business ebuhlungu kakhulu ke mhlekazi yinantsika zezi bylaws ze-municipalities Yes. apho abantu bakuthi bathi sisekethe anditholi msebenzi intoni endingayenza mandihambe ndiye edolophini ndiyozama ukustoka ngale madlana endinayo egrant mhlambe yomntwana andiyothi ngathengisa izokhula abanye bafundisa abantwana naseziyunivesithi ngezi zinto zokuba ze-street fike ke ngokwezi bylaws kunezi bylaws ke njengoba ke ngothina sihlala eParliament umsebenzi wethu ke uku-amend imithetho i-bylaws zikamasipala ziyaphikisana ke ngonento kaNational ifike ngoku umuntu athi ethengisa afika ama-traffic cops azi-confiscate izinto bazithathe okanye bazilahle ngenxa yokuthi etawuni mhlawumbe kuthiwa awuvumelekanga okuba makwenziwe into ethile okanye awuvumelekanga uthengise ukudla kanje kanje but forgetting ukuthi ezona nto esizilwelayo kezo kuba kaloku noba uthi uyazi-enforcer ezi bylaws thina singumbutho we-EFF sithi mayibe khona isolution asumkhupha pha ungamniki into msuse pha uba hayi wena wenza upheka i-hot dog or wenza upheka i-livers ube umnika i-alternative kuba ibudget siyazipasisa ziphinda qho unyaka mali nonyaka mali kunemali kuzo zonke department eziphindela back ku-treasury kanti ezimali bekutheni kungathathwa kwenziwe isolution yaba abantu kuthiwe umhlaba lo wasematatiyela kuthiwe uphansi komasipala kodwa umasipala kube nzima ukuthi a-identify indawo for abantu into ukubasikela nje uba apha makube le ndawo yonke le mayibe yama-small business then bokhelwe i-building ezimali ezimali zehlika ngemillenzi ukangaphi usokhiwa lo masipala walapha ematatiyela i-millions zihlika ngemillenzi engabe ku-identify indawo kwenziwe i-warehouse kwenziwe i-market zikhona ezindawo nakoLimpopo nako-KZN mawuyele ikonongomo abantu bebeqale ngokuba ze-street vendors kodwa ngoba ne-market apho kwaziwayo uba kunale ndawo ethengisa iveji fruit okanye kunale ndawo ethengisa into ezithungiweyo so injalo ke ngoku so lo miqobo siyayibona the other thing yi-funding funding but njengoba sithi sigadarishe sino-Africa Small Business Development esinawo ongakhethi ukuthi umuntu weliphi iqembu esiwuvulile sine-WhatsApp group yakhona sine-page yakhona ku-Facebook apho sigadarishe abantu aba-more than 800 aba bantu siyabancedisa ke ngokwinto yoba xa kukho into ye-funding nje basiyindlebe yokuqala ukuva uba anisiyayazi ngoku izobe idisperswe nini ibudget izo-allocatwa nini to i-department
naxa kuphume i-advert njenge-asset assist beyiphumile lapha kuhlanya baninzi abantu aba-aplayile through uba sibancedise ngala platform because yesafumanisa uba okay wena tati Nomabhunga ushota nge-CSD sakhawuleza saqhuqhuyilanda senze ezazinto wena ushota nge-business account sabanzele ezanto sabancedisa ukuthi yonke into yabo ibe-compliant because ingaphuma ibudget kodwa bangaba ibusiness yakho ayikho documented awukwazi uqhamla well ininzi into eniyenza pha but ke ngokuna ke umuntu abuye sinijongile phaya eParliament awujonga abantu be-EFF uyababona ngabantu ababrilliant ngabantu abathanda ukulwa you don't understand oba kanye ngabantu abanjani aba ithini lento enizitrayina njani man ba nibe kule mood every day nina mood different kunabanye ngeke ukwazi uyichaza immediately xa uthatha iform ye-EFF uthi phofu ungakayijoyini xa ubona i-EFF ungakabi namhla nje uzibona wena because of indlela ongayo ifika iklikhe into ye-EFF andazi ngizathini akukho umuntu ozothi funeka ube kanje but wena uyijoyina kuba uzibona nawe uba uyifight because yonke lanto besiyenza before i-EFF even ibe khona okwakulwa besikwenza kweza IDP bendiza ndizolwa nakweza ko 120 apha ko area sizolwa into yobuqhophololo bokuthenjiswa kwabantu igqibe into ivele ephepheni njengalendlela yaseLesotho nale yaseKwa uyibone seyivela ukuthi seyi-tarot kodwa indlela seyi-gravel yapasa ngonyaka othile kodwa iseyi-gravel so besisizis uba i-fighter nje ayikho umuntu ozokugiyarisha and iba kuwe lanto uthi ufika ke ngoku pha ufike sokudibana nabanye ke ngoku ivele lento idibane nje ifike idibane and oqala into engayi-common nge-fighters ngabantu benyani abaloko belwela nje into mayenzeke ngendlela e-right so okwesibini into oyibonayo uba ayikho right like into yobusela nentoni ihle ibe uyibone ufile ube nalanto ekuphompayo ukuthi manje ibingafanelanga imali ifakwe komatras for instance lento sasiyilwela enye abantu abaninzi abayibona nje trenda kuyo tontoni lanto yelamali abantu abayazi uba asoyilanto kamakhulu ekhaya ofaka imali phakathi komatras nebase ibhedi le nezisofa sithetha ngazo azina sponge azina spring na plank njengebhedi yakho zokhiwe ngemali ibase imali le ndawo ephezulu imali ezipillows ziyimali nezisofa azina sponge na plank zenziwe ngemali so yenziwe nje ngohlobo sofa i-design but xa uthi ngaphakathi imali so andazi bangaphi abantu abakweso space nabelungu namabhulu abaphila ngalondlela kodwa wena noba ungangena uvakashile uzofika ubona ibhedi eyondluliweyo nesofa zihleli pha zikhona mosimizi enesofa ezingahlali bantu into esafe ukudlula even ibhenki emntwini obona ukuthi onenjongo zakhe zokuthatha imali ayise somewhere kuba kaloku enye into lanto ke ngonje basiyilwela asivele silwele into esingena facts zakhe asilwele into esingakhange siyilandelele siyiqonde ba lento ihamba njani akwenzeki nenye into so lanto esiyiyo ke ngokupha asisuke singeve sithanda ukulwa sime kulento and ke xa wena ukwiposition yokudefenda the only thing ozoyenza uzosiprovokela into ba masiphume eParliament and awukwazi uvele uphume eParliament ulwela into ba mayize isofa because if uzawukhumbula esasiganeko sento yephalaphala into esasiyithetha pha sasithi ibhedi nesofa ezinemali esithetha ngazo mazize apha ngoba pha eParliament kukhona ishashalasi zisikwe ngesikere kukhutshwe la mali le mali into esasiyilwela uba kaloku kuthiwa sikwelete o-IMF Bank
kuthiwa sinematyala we-COVID sithi makuvulwe isofa and ngoba ziidollars ezayizo rents la sofa iyodwa ingazibhatala zonke izikweleti zethu eSouth Africa. Yanzima. Ubani ke ongavuma ukuthi isofa yakhe ize apho. Yes. Isuka apho ke into. Futhi awusoze usibone sibetha umuntu. Asikaze sibethe umuntu. Sithi esisoloko sizolwiswa. Okay. So iye ke ngokuba ithathe bayiresolve ekutheni ubaba abantu bayaqhubeka baphusha lento yale sofa mabakhutshelwe phandle. Njengoba nihamba pha eParliament phakathi nezinxibele izinto zenu banijonga ngamehlo enzondo abantu okanye abanye abantu abakweminye imibutho okanye bakhona abane appreciateayo baya naba ngabantu abangaba bafanele umele South Africa? Abubuninzi babantu baya se appreciate andifuna ukungatsho. Okay. Kangangoba abanye babo bayakhala into ba hey i-expensive lempilo yomswenko ntonto. Okay. So ufuba kwenye icala bayayibona but bekade besibona ngathi sizindlavini. Yes. But ngoku banayo into because thina asiyenzanga kuba sisithi sisave imali kuba sisithini besidemonstrate into ba njeba i-EFF isungulwe ngenxa yekusokoliswa kwabantu abasebenza emakitcheni nabantu basemayini. I-EFF kahle ifana nobisungulwe ezimayinasi. Okay. So njeba siphasi inxibo makarapha bethu si representa i-mining sector. So it was just into ye-appreciation nokubonisa uba xa siphasi yolwela aba bantu and asikho pha for izisu zethu. And nalento yoba makuswenkwe kufakwa amathayi mawungayilandelela uba yayize nabani awukwazi ukuthi sekuthiwa nansi democracy kutshintshwe zonke izinto kodwa ezinye izinto zisale zisaqhubeka ongazaziyo uba zazisenziwa kuba kusenzelwa ntoni babenxibela amathayi becindezela abantu beswenke ngezisuti becindezela abantu. Thina ke ngoku sathi thina ngoba apha sizorepresenta omama abazi domestic workers nami nje bandisitsho ndithi I'm from there ukuba i-domestic worker nami ndikhuliswe i-domestic worker. So siphaya for abantu abasokolayo ne-mine workers because as a mine workers yile suit esinxibayo. Yes. Sithi ke ngoku lanto yabo babekhalela noba ku-exploitwa kwabo kwezimine. Yes. Kungoku imali abayiholayo ayikakalungiswa iyaqhubeka iminyaka i-living wage yabo ayikakabi ile semthethweni. Ewe basa exploitwa kusho ukuthi bona basebenza mahala bafumane nje itshintshi. Well ndihalela ukwazi upresident we-EFF ubiza Matatiele xa simjongile simbona njengomuntu oyindlavini kwathina ungathangani umuntu onjani njengoMxhosa kuye uyabathanda abantu ungumuntu onjani khawusichazele? Ndicinga uba izinto ezininzi ziyazithethela ngaye uCIC ngoba babekhona nabanye okomisa babengekho eParliament. Yes. Kodwa yayenzeka into ba kuthiwe makube ndimi oyayo. One, it was not only about ukusebenza hard ukudlula abanye but also it was i-resolution yoba lo muntu angakwazi umela abantu bedolophu yakhe. One. Two, ukutshintsha isimo sempilo yoba ke ngoku njeba impilo yami beyiphila ngokuthengisa estratweni ndisenza lanto ifike yatshintsha impilo as an individual. So xa ujonga uba out of 40 people okanye out of abantu abangaka abavele bekhona ikwazi uku-identifya okwe-need more than the other. Iyabonisa uba ungumuntu one-parental heart, ungumuntu one-family upresident. Kwaye ngoDisemba besiyile esibesimemile le emzini wakhe. Ungumuntu onothando ne-community yakhe zininzi izinto azenzayo. Kungoku sisuka apha kuMarch nge-29 besibuya eLimpopo besiye kwilento ye-oversight ye-small business. Phayana kunabantu abaze bevuya bekhala inyembezi bethi uthe omnye yo uNantsika upresident wenu umakhulu bethu baneenkonzo ezokhiweyo
is buildings like lento ecawa icawa ubokhela icawe omakhulu icawe yabo wabothinta indiva phofu mna ngabantu esibavizi abasebenza kwenye ye companies ebesiyoyijonga silandelela imali ka government xa sifika pha abasebenzi xa siphuma phandle bafika bandonga bavuya not because bazimna because of upresident upresident ngumuntu onenhliziyo enhle kakhulu futhi abaninzi naba abenza ngathi uNobundlavini bayamaza amagalelo akhe ungumuntu owaqala ipolitics from 9 years and as a result namhlanje impilo zabantu abaninzi akazincedileyo kunyaka ophelileyo ebehamba engaqali phofu ehamba encedisa nakwezi NGO ezincedisa abantu abakhubazekile nabantu abahluphekayo ungumuntu nje onenhliziyo enhle kakhulu ongafuni ba omnye umuntu makazi uyajoka nje naxa nepha eofisini ukajoke ke kuhlekwe nje kakhulu kangangoba indlela angayo abanye abantu abangacinga ba uhlala eindlaveni but noba sikwi meetings zethu we feel comfortable nokushare izinto nezi zinto esikuzo apha into kaCwecwe uyaze through uba besiyisebenzile ngoJanuary ungumuntu hands on ngeyona ndlela and wazi yonke into even ne portfolio committee lendikuyo uyayazi biyahlala ngolwesithathu ngobani ixesha uyayibukela naye uba ngabe istrinywe live uyayibukela naye uyayazi ba and uyakwazi ubuza hayibo itheni indawo ethile umuntu wakhona ebengekho kuwe sokuthiwa hayi bekukhona omnye bengenile nto because hands on and is a family person umuntu nefamily yakhe uyabona indlela ababambisene ngayo nonkosikazi wakhe nabantwana bakhe uyambona nabantwana bakhe indlela bathi xa ifumana ichance ubanikeza lonke uthandwa nalo nathi sinje awuzifile uba hayi awunamzali intontoni yonke into nobuhlungu noba intoni uze abanye bayakwazi uba ukuthola ba uzawuthi ke xa phuma meeting athethe naye president direct ba inhlungu yami ithi kunabantu ungumuntu kodwa ongapublishi izinto ancedisa ngazo uyibona lonto ngoba umuntu ezithethela njengoba nami ndisitsho ndisithi enye izinto yayikuresolve even struggles zaba abantu abazi street vendor njengoba nami bendingu street vendor njengoba nami bendinansi kanti ndisitsho ndisithi bendi domestic worker so you know exactly struggles zabantu wangajonga uba ungubani lona ntontoni then ungumuntu onikeza even guidance uba eyona nto kufanele yenzeke nansi awukwazi ukuqhubeka uthi sesilapha sonke I remember one of the comments zakhe wathi akho umuntu apha ozoba athi independent because now we are all together we are one family so now zonke inhlungu zethu nantoni sibe lapha and umuntu othandayo ba makaziswe makaxelelwe ngezinto ungabikho umuntu ozothi ekhona eyifighter or ekhona silida sonke abe evubuhlungu okanye ihlukumezeka ibe lonto leyo ayizi kwi-attention yakhe and it's very good ukuresolve izinto abantu abaninzi bazawumazi upresident nguye o-responsible ukuncedisa ifamily kaMagaqa ungumuntu okwazi ukuma on behalf of umuntu makethi umuntu ndimanayo ingasithi ke simbetreyayo senza zonke into esizenzayo kodwa yena akamjikeli umuntu wow xa siye ekugqibeleni ke size kulo mcimbi uthetha ngawo kaCwecwe beyi-movement ebuhlungu ngolona hlobo but abanye abantu bathi nina ngoku niyoshayinisa izikhipha ipolitiki phaya ithini view yakho kulonto because sibona wena ufake sakho isikipha negroup yakho sibone ne-ANC ngapha ifaka izikhipha nayo ngapha ithini luvo lwakho into endingayitsho nje ingakumbi kwi-community at large there is a difference between i-NGO ne-political parties eyezikipa into
andingeke ndithi kukushayinisa Yeah. but kuyashiyana xa usuke ekhaya njengopastor. Xa ndihamba ndisiya as upastor ndisiya endaweni ndiya as upastor Madlomo, ndiya ndinxibe ubupastor bam, ndingavawuthanga skipa za-EFF, ndinxibe iqhopsi zam. Iyashiyana ke into yoba size sizomatsha singobani. I-community izile as uba beyi-community. Thina sizi-political parties sizile size le nto ibi-multi-joint march ebesinayo. Sizile thina sizanga singoMadlomo, asizanga singamahlubi. Uba besingize singamahlubi besizawuze sinxibe ezanto zethu zobuhlubi. Ewe, so into phayana eyenza uba abantu baphele bebona ngathi bokushayiniswa izikipa yindlela yokungahleleki. Ndingatsho ndithi indlela beyingahlelekanga ngayo ngokwecala le politiki ekuthiwa yi-ANC. Abazuthi i-ANC khangethi bazasibopha sonke ngentambo enye, because if uqaphele phaya ngokwezivumelano zethu nabantu besihleli sisebenza asiqala umatsha thina siye saya ngoJanuwari siyi-EFF kodwa khange kushayine izikipa. Kuye kwakwazeka uba makulandelelwe imithetho saze sayovula siyovula icase on behalf of ifamily nge-15 zikaJanuwari. Siyothi kuba le yale family ayiqali ukwenziwa loo nto. Umama uSiselane waseMaluti oyi-PR councillor ye-EFF namhlanje sasipha eMaluti. I opened a case on behalf of ifamily, on behalf of umama nabantwana bakhe, because as a national figure sendi-public representative. If bendize ndiyi-parliament abanye besihamba nabo kule case yaseMaluti abethu bebenganxibanga zikipa, bebenxibe into zabo zasekitchen kuba bebeze beyi-legislature, beze beyi-parliament. So into yeskipa ebantwini ndingayithethelela into yamapati uba kuyashiyana uba niye ni-community or niye ni-political party. I-ANC beze beyi-ANC, i-EFF ize i-EFF, and then i-community ize i-community. Then la NGO ekuthiwa i-Holikani baze beyi-NGO. So there is a difference and there is no much engavele ingabi leadwa according to thina indlela esenze ngayo. Thina sithe i-NGO le ngoba thina sizi-political parties makube yiyo phambili, but kwathi ke ngoba izinto uye ucimba wena zihamba ngalendlela enicimba zihamba ngayo zitshintshe. Thina bese ngendlela esazi ngayo bekufanele bakwa i-memorandum ifundwe yi-NGO sikhona sisonke, but akwenzekanga kanjalo. Nalo acting mayor sekethatha ipodium akafikanga waba ngumayor watshintsha wathwala umnqwazi wakhe we-ANC kuba uthe sekebulisa efanele ubulisa abahlali bonke baseMatatela wafuko wabulisa bani chairperson be-ANC entontoni. So eyona nto ke wenza abantu babe nale ngxaki yoba babone uba ama-political party beweshayinisa ii-parties zabo. As a result kuba bokuthiwa le nto ibe ihambe ngendlela eplanwe ngayo akhange i-hijackwe yi-ANC ngalaa ndlela benze ngayo, ibizoba fair noba izikipa zikhona. Xa kusithiwa kuzawuthetha ubani we-youth league ye-ANC besinalo ilungu lethu ekuthiwa nguBrowns eliyi-convener eyona ntsika ye-youth league kule ndawo yethu, besihamba naye nalapha kwimatshi bekehamba phambili, sihamba naye apha phambili. And thina besize sizosapota i-youth command ye-EFF iprogram yabo le, but besebenzisana ne-Holikani. Yonke lento i-materialize because of indlela akahleleke ngayo uHolikani. But ngoba besazi uba uyena head ye-Holikani ungumuntu we-ANC bafuna ukuthini bona, bafuna ukumwriter off, bafuna ukumshowela off into yoba yena akayo leader, bona bakhona bazi-leaders. As a result abantu abangazi abasuka kwezinye indawo bebecimba yimatshi elidwa mhlambe yi-ANC kuba naxa sebenikeza mna imike bathi ndizonikeza i-word of support as if ndizosupporta imatshi. We were not part of i-planning yematshi. Le matshi
ibifanele ba oyena muntu oyikey noyena muntu onikeza osherisha yonke into osinikezayo thina as political parties ngalendlela ebekufanele yenzeke ngayo bofanele bangokulikana kuba thina sisebenza behind bani ukulikana nentoni ne-youth command ye-EFF. Okay. So into ke ngoyenza lonto ke yilendlela okwenziwe ngayo ba kwa inansika kwa umuntu ocherishayo uyi-ANC sebenika ke ngoku abantu abathathu be-ANC mna ndithethile kuba bendiyazi ba lento ayo political party ndithethe ndodwa kuba bendazi ba ndim oyena senior person owayiqalayo futhi le nto soze siyibaleke since umhla ka-15 it was us ne-leader yehooligan she voluntarily said ukuthi sizoyi-supporta i-picket ye-EFF because it was my part of the program. Okay. Part of the program because I was the first person owayecontactwe yifamily esithi uyifumene inamba yami eShepstone esesibhedlela xa ichazwa lento kuthi uthi khona someone othe nangu kuba nandike ndadeploywa ke South Coast bathiwa nansi inamba yomuntu ongamthinta mhlawumbe angancedisa kule ngxaki yakho nyani ifamily yandifonela ngonyaka ophelileyo ngalo kanye laxesha isasentsha ephuma esibhedlela ko-Potchefstroom nyani ndenza ithuba loba mandibuye ndizodibana nefamily sizothetha uba siya njani phambili because okokuqala ibifuna uphathwa njengentonga zamantumba kuba ngumfana omncinci so into yokuqala befanele siyikhusele ngumntwana okwesibini bokufanele sikhusele ifamily xa ingekabe ready to ukuthi ithi voice out eyona nto yokuqala befanele yenzekile ukudibana nefamily then sithethe nefamily basicinga uba sibancedise njani bona bayavumelana naloo nto. All right. So nanso ke step so siya kwinto yepicket nje sikwi-communication News 24 bangakuxelela ukuze ba-access ifamily they access ifamily through mna many people abafuna umama kaCwecwe bamfuna kum why bezomfuna kum because they know ukuthi I've been in contact with ifamily since last year. So la nto ke ngoku nathi siyile siyi-EFF so it's either i-pre-nazi march ye-community leader i-community leader or i-march yeyama-political parties e-joint siqala uyenza ibe ilidwa sithi futhi siyi-EFF but ubone uba wonke umuntu u-involved but leya izolo iye yaba ngazi ukuthi khona abantu okanye i-march ye-ANC as a result wabona uba sine-intelligence yethu wabona uba udlulisa usana kunina ayiyo lento besize ngayo. That is why we took it further and decided to make sure ukuthi siyovula even icase ye-intimidation. Sivule icase ye-intimidation because there was a lot of intimidation by Nancy Popo waselusikisiki and also into yamajoni kwi-march e-peaceful akhange siyazi uba ithe ifike njani into yoba upresident abe uzawudeploya amajoni kutheni ebantwini abaphethe placards kaloku abantu be-placards ithetha uba ungaphakamisa izandla peaceful so sisilapha siphethe i-placards as i-sign yoba we are not asikho violent but amajoni ebewepha ebengemaninzi kanje and uzoyibona kakuhle simbhalele kwayizolo uspeaker simbhalele uspeaker and then sayikhupha nestatement ze-EFF simbhalele uspeaker uba makuphendulwe uba iphi i-deployment letter and umnumzana uCarl Nehaus ohlala kwi-joint committee ye-defense uyiconfirmile naye futhi wabhala futhi from uchairperson wabhalela ne-committee because ayikho ileta ye-deployment ayivayi ayikho apha ifakwa khona i-communication iqala apha kwi-joint committee so bofanele uba kuneleta epha echaza i-deployment nezizathu once uthumela amajoni kuba nezizathu kube khona nexesha uba for how long for ntoni yintoni endaba makudeploy amajoni it's either peace or what kutheni isukelephi iyachaza i-deployment letter inezo zinto because that's how you follow i-protocol so i-protocol ayilandelwanga sibe surprised nathi singamalungu eparlament xa uthi gqise sithi siyafika sifika awangaka amajoni awantoni
phezukoko nalamapolisa ayaprovoke angathi nje afuna phofu siyayazi kaloku thina into edala uma siyi-challenge yonke lento siyayazi ba umongameli ngulo ohlele enukelwa ligazi angathumela amajoni siyacinga uba imasakha enye into engalandela because yena umthetho wakhe uresolve kanjalo so nanso ke ngento esidala ba siqonda ba masiyisukumele lento sesiphumile pha esikolweni sesihamba sithi hayi sigqibile ngoye memorandum ishiyo xa sigqiba uhamba asihambanga nje sishiya abantu bethu abasenzela i-intelligence yethu kuthiwa hayi nifulathele nje isikolo saqhubeka as usual that's why ke ngoku we were going back nakhona we did i-video zikhona sichaza uba siyonaba pha siyohlala and make sure uba today no operations what happened with immediate effect sithe xa sikali sithi siyofika nanga ba-opop nanga la majoni fika vala indlela into yokuqala bayithethileyo bathi sizonidubula into enizoyibona ntontoni and ububona uba i-community ibingenelisekanga yilaa nto eyenzekile ekuqaleni and ayinantloko and manenza imatch niyi-joint there must be a person okuyena oyi-communication link fanele kuchazwe akuvele nje kube ngathi sikhaphe i-ANC iyokwenza into yayo kuvele kuma-announce ba hey uzawuthi we can't be addressed by e-juniors we are national leaders and if silapha as political parties we deserve irrespect abayideservayo nabo if it's only me okwazile ukusuka eparlament ayo fault yami sikwi-recess sonke they should have had someone we-ANC osuke e-national parliament ozile kule nto yale mali then sikwazi uba sibe nale but the way abaqhuba ngayo bamemezela nje ezibikeni kuzakwenziwa ukuthi kuzawuthini and people ba-expecteke ukuthi mabafollowe ezo instructions now xa ucinga ke ngoku na ushwangathela kwa umsebenzi lo kacwecwe bese ushwangathela izolo ucinga uba ikhona indlela ebhetele mhlambe engokudilwe ngayo lo mcimbi ilula kakhulu mhlekazi wami amapolisa ane access to any citizen into yokuqala nje ekuyiyona ebophileyo esifunayo kakhulu yile DNA asithi siyaconclude uba nguye but izenzo zakhe zimenza abe simsuspect ne-community at large uba why engafuni nge-DNA ithi i-AfriForum wayengekho nangalo mini yokurejwa komntana kodwa xa wawungekho yintoni enza bungavumi because into fanele uyayenza xa uzazi uba u-innocent njengaba abanye bonke uye yedwa principal umuntu esisele naye bonke abanye abantu bavumile bathi hayi thina masithathe i-DNA kodwa yena akafuni nge-DNA to such an extent that kude ungenelela amagqwetha and ayiphelelanga apho umgqothile umntwana i-Department of Education ithini yona ukuncedisa umntwana because umntwana umgqothile njani xa kuphuma i-results zakhe unyaka uma kuphela unyaka baye bafaka ne-transfer letter without i-consent bayatsho nabo basiyazi beyifemini ayikho away uba ntontoni but siyabanika meaning umntana uqothiwe esikolweni kwakunyaka ophelile how can isikolo esinecare sithi umntana esengxakini siphinde simengezele istress soba makahamba yofuna isikolo phi because abamniki transfer besithi simfunele indawo abanayo into ephathekayo ba bamtransfera kuba kuthini instead bona bakhupha nje lanto and into elula yokuresolve lento ukuthathwa kwe-DNA kulamntu not lento esiyenziwe nguNansika nguminister uSenzo Mchunu axoke kwi-country yonke esithi ubenzele ukwehlisa isimo wawaso esithi umuntu esithi thathiwe i-DNA ayimatch umbuzo wami uthi ibiseyithathwe nini that's where kuvelile buyaxoka because ngolwesithathu kuvike ephelile besikwi-committee yepolice dibizwe special phaya because I was dealing with the matter from the beginning so I had to come and talk on behalf of the family because I'm always in contact with the family so I know ukuthi zintoni ifamily kacwecwe efuneka ziraisiwe eparliament we did submit even into sisubmithe i-motion
ukuze ibe kuyadebatewa ngayo lento kudebatewa ngayo human rights but ne-emotions human eyoba in the next sitting sifuna kudebatewe lento kacwecwe apha eParliament. Then therefore incedisile nalento ye-national strike. Abayazi uba yonke lento ezinzame zizinto oko sihamba nale family esiresolva ngazo ngenxa yoba sibakwathe sivula ngapha sibakwathe senza le uyabona uba kuyabhlokha and into ebuhlungu kubhlokha even umastishi waseMatateni. Xa uyapha umastishi ufika kuxela uba afika narrate esakhe istory athi lo mntana kungenzeka uba uretshe kwezinye iindawo kungenzeka uba lo mntana uretshe epatini kungenzeka uba kwakunxeliwe. Why ipolisa lizawuba involved ekudefending isikolo? Yintoni la yaziyo? Yintoni la ithathileyo kwela bhulu? Because ngoku naye usenza simsuspect because sasithi sivula icase backup case. It's not the first time. Njengoba nditsho ndithi inantsika ela police uSisilani I opened the case ukuze kube uyabotshwa engabotshwa kuba eli polisa ehlukumeza ifamily yakhe. Sasiyenzile maluti icase sayivula on behalf of ifamily. Nalapha siyovulela bathi ayizoba iduplication kuthi kuzofanele sicimele original case nge-15 zikaJanuary watsho njalo lo mastishi. Wabe sethi ke ubrigadier hayi ndisendleleni ndiyeza honorable member ndicela ukudibana nawo ngomso kuba ndisendleleni ndizoyithatha ngokwam. We've been in the forefront of this case and we are still fighting it. So uyenza asishayini and uzubone kakhulu uba thina sishayinisa i-political party bokufanele uba zonke ezi zinto sizifake ko-social media sibrege ngazo. But i-community is the only community ehambe yayososa into zangu-15 kuJanuwari zisithi i-EFF kubuzwa abantu besithi i-EFF ngoba yiyo engasolva lento iphi. Abantu ngabo abaye kuTwitter wam baya kuFacebook wam baya kuTikTok wam bathi nansi wayimemezela before i-15 uba nge-15 siyapha i-picket nansi i-picket nezithombe zikhona babepha nansi inantsika nazi zonke isteps epolice station abantu ngabo bayipublishileyo naba uhonorable Babalo Mathulela ne-fighters babepha beyovula icase epolice station same day on the 15th. Hayi ukuthi sithi bese sithi hayi bo thina kudala siyenza lento sithi siyazidefend. Akhona enye ipost apho ndizidefende khona to such an extent that ku Facebook apho bendithegwe khona ndiyenda defendwa uHuligan wathatha izithombe wafaka wathi on this day we were there inaze picket eyayilidwa yi-honorable member uBabalo Mathulela waseMatatiyela. So we can't be uba sithiwe kuthiwe besisenza ipolitics izolo. Abantu mababe nenyani kwabona mabathethe inyani uba iye yathini ize ibe i-ANC irana yonke lanto phaya egeyithini. Kuye kwathini uba inantsike i-memorandum ifundwe ngumuntu we-ANC. Iye yathini uba yonke into kube abantu abaphambili phana kube i-ANC yonke into wonke umuntu phaa othethayo kube i-ANC and then one person from the EFF. Ibingabe ngazezona kuphela amaqembu bebekhona uthena amanye bengawanikanga. Uyayiqonda and nam ngebengandinikanga ndinikwe njani ndikhwele njani pha usisi Nomvula Qola weHuligan inantsika i-NGO nguye obaxelele wathi hey anikwazi wenza kanjalo asanuvalela amanye amaqembu ngaphandle nanku umember of parliament. This is a member of parliament national kumele ithethe ukuze kube ndigibele pha because bayihajeka yonke lento and we've been working hand in hand nenantsika ne-NGO kwezi zinto asikaze kube khona le chaos yayizolo. But we are happy thina ngendlela esiyenze ngayo ba side sayithatha sayofika nase-police station siyovula lento because it's a intimidation into ba amapolisa namasotsha enze lanto bebeyenza. Why bengayi esikolweni bayothi sunu sisokolisa abantu besisikolo abantwana bathi bazositubula abantwana basekhanya sibabonile ngexesha besithutha abantu ndihamba ngeveni ke xa ndizapha ekhaya because inezitulo ilayisha 15 so besithutha abantu sibazisa etown abe befuna ukuza kumanje sidibene nabantwana basekhanya begoduka nezinye izikolo abantwana baye bagoduswa abanye khange baye abanye bebelapha
kodwa esase Bergview isikolo i-business as usual balinde nje kwathiwa hayi le nto izawuthatha nje ngo-11 sabe sigqibile ngendlela abaxelelwe ngayo. So emva koko kuyaqhubeka isikolo siyasebenza. Ndibuza lamapolisa why ningaxelele esasikolo uba masinga-operate until namhlanje elisuku lanamhlanje because lidedicatelwe i-justice. Bona kutheni bengekho kwi-solidarity nocwecwe esasikolo. So i-embarrassment ke ngoku abayenzileyo abantu be-ANC that's why ndibamenshina apho. Abantu sibaxelele and abantu bazidecidele uba sihamba nayo i-EFF sizawude siyogqiba nayo ekugqibeleni because bababonile uba bahlelekanga. Uthini ngaleyo uba abantu siba-adressile sabaxelela uba sivula le case ye-intimidation ke ngoku because bonga-intimidatwa thina as leaders i-community as a whole nabo bonke abantu besihamba nabo. So siyaphake ngoku phakathi sibaxelele uba sivula i-case ye-intimidation siyabuya salani apha. Basala besicula amagwijo sivula i-case phakathi iyafika iveni ye-ANC enespeaker bayochitha abantu bathi mabagoduke iphelile imatshi. Yintoni labayifunjathisiweyo sesasikolo? Yintoni ekokuqala beyenza uba mabafune ukuba ingxenye yale matshi kanti bona eyona nto bona baneyabo i-agenda? Kutheni bengafuni abantu babe ingxenye yokuvulwa kwecase bathi mabagoduke bayowenza chaos kwapha police station bememeza abantu ba thina le match iphelile mabahamba abantu bagoduke babamba ezimotweni bagoduke no kwathi ukuthi abantu abazozidenge ungabanika izikipa bazazithatha kodwa bayazazi babona oyena umuntu abathembele kuyo i-EFF. Nivule successfully sivulile icase saphuma futhi kahle saba-address abantu kwagoduka. Okay. Because besibaxelele besingahambi lanto beyingaziwa bathi kuthiwe mabaye etown hall abantu bathi nase-town hall siyazi uba kuthiwa masithini bafike basixelela into yoba masihambe siye ezimotweni sigoduke kungachitheki igazi lantoni. Bathi abantu sixakwa yileyo uba besiyokwenzani etown hall because phana sifeza xa uba i-feedback esayifumana emva kwe-14 days. Xa sithi nansi nje into iyaqhubeka. Hayi. Alright ke sisibabalwa okugqibela ke ngoku i-organization yakho enye into ezikhuthazayo ikhuthaza kakhulu ukufunda. Ingabe uyaqhubeka uyafunda? Ewe ndiyaqhubeka msesazi bokufanele uba ngunyaka wami wokugqibela lo. Qha ke siye saphazanyiswa yinto yoba sasikolo inantsika yi-Lyceum College elinkwe ne-UNISA. Okay. So i-course yami befanele uba ndiyigqibile but ke ngoku kwakho i-glitches zoba analoba bakhange bacomply no-SARS kwathini then ke ngoku kwangathi siyadirejistra isikolo but ke ngoku ngathi yalungiswa ke loo nto. So obviously ndilindele uba ndibe ndiyagraduata this year. Otherwise i-EFF iyathanda kakhulu uba umntu afunde futhi nokugraduata oko akuphelelanga iminyaka yami isavuma. Ndisajonge futhi ukuthi ndiqhubeke futhi ndenza i-metropolitan and traffic policing ndiziqalele mna vele ndizibhatalela ngobe ndiserank ndikwatraffic. So ndaqonda uba ndayenza ke ngelo xesha but kwafanele uba ndenze iminyaka emithathu. Washo ukuthi ke ngoku nokudibanisa kwe-finances kuyala kodwa ndabe ndiyigqibile unyaka wokuqala ndawenza ke nonyaka wesibini ngosepalamente ngoku ndenza unyaka wesithathu. Alright, mbukeli ke nguye usisibabalwa lo uMadlo simazi kanjalo ke ukwangiphasta kuyasho ndike ndimve pha icaba kwami icaba yakhe ifutshane nje nami ke ndimve shumayela pha ukuyo ke i-EFF ke bethunana ulilungu leParliament phaya eKapa sitheke masibe naye ke namhlanje. Wena ke xa umamele encokola ngobomi bakhe nge-EFF mhlawumbe usenoba nento oyithandayo pha kuye ekutsalayo into kokubana ingase nam ndinganguye uMadlo iyaqhubeka kungabhala utsho into kokubana ndingadibana phi naye nama ndicebise ingakumbi kwizinto ze-small business. Hlala ulayika ke ushare usubscribe.